Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Finn komemor Zour di Souvenir azordi, enn seremoni ki finn fer an tout sobriete an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Zour Souvenir mark lafin de la Première Guerre mondiale, 103 ans de cela. SBM Group finn realiz bann benefis de lord de 1,2 miliar roupi pou nef premie mwa. Moris nepli form parti lor lalis griz GAFI ek lalis a o risk di Rwayom Ini. Li benefik pou nou sekter finansie. SUNREF Moris finn akord 3 miliar roupi a trwa labank partener lokal ek enn asistans finansier ek teknik pou krwasans ver ek inkliziv. Moris finn solisit ed de Lind pou fabrik lor so teritwar bann medikaman ek bann vaksin. Sa ed la finn solisite par enn korespondans adrese par bie de la Haute Commission indienne dan Moris. Lor de la COP26, bann pei manm finn promet bann meyer plan lane prosenn pou diminie zot emision disi 2030. Mersi ou pe akeyir nou kot ou. Gramatin, se an tout sobriete ki ti ena seremoni ki mark le Jour du Souvenir devan moniman bann solda ki finn disparet dan Curepipe. Premie Minis finn fer depo de zerb ek li finn rekey li devan moniman pou onor ek rann omaz a tou bann solda morisien ki finn perdi zot lavi dan konba pandan Premie ek Deziem Ger Mondial. Egalman prezan pou sa seremoni la, vis-prezidan de la Repiblik, le sef ziz, le lider de lopozision ek bann reprezantan di kor diplomatik. Kavin Tapesar. Parey kouma sak lane, se devan moniman Souvenir dan Kolez Rwayal Curepipe ki seremoni pou rann omaz e onor bann konbatan de la Première et de la Deuxième Guerre mondiale finn deroule. Exsepsionelman sa lane la, pa finn ena parad militer an rezon bann restriksion saniter. Lorkes lapolis ti an revans bien la pou asir seremoni protokoler kouma tradision exize. Premie Minis ti prezan a Curepipe pou rann omaz a sa bann solda morisien, pou laplipar angaze dan larme britanik e ki'nn tonbe o konba diran la Première Guerre mondiale ant 1914 ek 1918 ek pandan Deziem Ger Mondial ant 1939 ek 1945. 2 minit silans finn observe pou rann zot omaz. Pravind Jugnauth inn depoz enn zerb o pie di Monument du Souvenir, ki osi koni kouma Moniman Solda Inkoni, ki finn erize an memwar bann solda dispari. Vis-Prezidan Repiblik Eddy Boissézon finn osi rann omaz a sa bann zom e fam ki finn sakrifie zot o konba. Swivi du sef ziz Asraf Caunhye, du lider de lopozision Xavier-Luc Duval e de bann reprezantan du kor diplomatik. Bann veteran Deziem Ger Mondial ainsi ki zot pros ti osi prezan a Curepipe. Mem nou ti ankor zenn, nou'nn rant dan larme, nou'nn defann lapatri. To trouve? Dan larme britanik, sete dan larme britanik, nou'nn defann lapatri. Mem a laz de 20 an. Mazor Zeneral Mitch Mitchell, ki reprezant bann fors alie Commonwealth, finn fer le deplasman a Moris pou lokazion. I am a chairman. Mo enn prezidan enn asosiasion bienfezans o Rwayom Ini ki okip li bann veteran Commonwealth, don Moris, ek et isi azordi pou selebre avek sa bann ero la, kouma selwi ki a ma gos, se enn veritab oner ek enn plezir pou mwa. Enn seremoni dan la sobriete kot bann diferan inite de la fors polisier ti prezan. Bann ex-servicemen, se koumsa ki nou ti pe apel bann konbatan ki finn defann bann kouler britanik ek franse pandan de lager mondial. Plizier bann Morisien ti angaz zot ek finn livre zot a sa batay la. Parmi sertin finn perdi lavi. Bann ansien konbatan, zot azordi aze ant 80 ek 95 an. Sertin ti prezan azordi dan Curepipe. Nou fer lepwin avek Kavin Tapesar. Moniman larmistis ou selwi des Soldats Inconnus ki trouv li devan Kolez Rwayal Curepipe finn inogire le 15 avril 1922 pou rann omaz a bann solda morisien ki finn mor o konba diran la Première Guerre mondiale. Enn moniman ki finn realize par lartis britanik J.A. Stevenson. Sak lane, Zour di Souvenir li obzerve pou rann omaz non selman a bann solda morisien ki finn tonbe o konba lor de la Première Guerre mondiale, me osi lor de la Deuxième Guerre mondiale. Zot nonbre, bann Morisien ki finn angaz zot dan larme britanik ek la Légion d'honneur de l'armée française dan lezane 50. Sa bann ex-servicemen la benefisie d'enn pansion mansiel an rekonesans a zot bravour e zot sans de devouman. 47, mo dan larme, parti, mo al Tel Kebir, mo fer 3 mwa trenn, apre nou al fer poste gard lor Tel Kebir. Al travay gard lor Dimp. Samem mo travay lor Dimp, ale vini 3 an, apre mo retourne. Non, me mo ti pli boukou, nou fer gard Tel Kebir, nou fer Tel Kebir avan. Fer lor baz, nou fer 3 mwa training. Fini training, la, nou detel nou al konpagni Tel Kebir. Ler nou ti al laba, Tel Kebir, ti enn gran, pli gran baz ki ena pou bann Angle, sa. Ti bann materio ti gard laba, hein. Me pli boukou, nou fer gard laba. Tout le temps, il me racontait, au moment d'entrer dans son camp, il a pu arranger son camp, il y avait un serpent sous son lit. Alors, tout le temps, il me chantait : « Dans la vie militaire, on est toujours malheureux. » La Première Guerre mondiale ant 1914 ek 1918, ek la Deuxième Guerre mondiale ant 1939 ek 1945 finn mobiliz plis ki 60 milion zom ek fam, don de santenn de Morisien. Sa de lager la finn fer plis ki 7 milion mor, don de nonbre Morisien angaze notaman dan larme britanik. En ce jour de souvenir au monument des engagés volontaires rodriguais dan Port Mathurin, ti ena enn seremoni ki mark lafin de la Première Guerre mondiale, 103 ans de cela. SBM Group finn realiz bann benefis de lord de 1,2 miliar roupi pou 9 premie mwa ziska 30 septam 2021. Prezidan SBM Group, Sattar Hajee Abdullah, finn dir ki lefe Moris nepli form parti lor lalis griz GAFI ek lalis a o risk di Rwayom Ini, li benefik pou nou sekter finansie. Ishwa Ganou. Profi 1,2 miliar roupi o 30 septam 2021, enn performans remarkab, marke par enn krwasans 84,4 poursan bann benefis apre tax, an konparezon avek peryod korespondant lane dernier. E sa, malgre enn lanvironnman ekonomik volatil, selon Sattar Hajee Abdullah, prezidan konsey d'administrasion group SBM. Se gras a enn stratezi krwasans pridan dan bann zone zeografik kot SBM Group opere e kontigne avek enn rezilians o nivo so bann aktivite e so bann rezilta. SBM Bank Mauritius finn ena enn kontribision signifikativ a la performans global di group. So bann reveni finansie non banker finn osi ogmante, sa reflekte diversifikasion bann sours reveni lorganizasion la. Enn lot fe inportan, se lakonfians ki'nn res de miz, selon Sattar Hajee Abdullah. Group la so kapital finn atenn 32 miliar roupi, benefis par aksion li 46,8 sou pou peryod apre inpo 2021, fas a 25,6 sou pou mem peryod 2020. E lefet ki Moris nepli lor lalis griz GAFI ek lalis bann pei a o risk Rwayom Ini, sa pe benefisie a sekter servis finansie, selon Sattar Hajee Abdullah, e pe ed dan rantre larzan dan Moris. SUNREF Maurice finn akord 3 miliar de roupi a trwa labank partener lokal ek enn asistans finansier ek teknik pou krwasans ver ek inkliziv. Depi 2009, Lazans Fransez Devlopman finn investi dan 400 proze ver o sanzman klimatik pou amelior rezilians de Maurice. Azordi, sa program la li deplwaye dan plis ki 30 pei pou devlop bann lenerzi renouvlab, amelior efikasite enerzetik ek soutenir bann investisman neseser de bann antrepriz pou ki zot adapte zot a bann sanzman klimatik. Bann detay avek Nazia Kolachand. SUNREF Maurice, enn inisiativ de l'Agence Française de Développement pou ed Maurice pou akseler so tranzision ver enn ekonomi ver e pli rezilian fas a sanzman klimatik. Pou peryod 2018 a 2022, SUNREF Maurice pe akord enn lign de kredi de 3 miliar roupi a bann labank partener lokal ki pe finans bann proze dedie a lenerzi renouvlab, mobilite elektrik ou bann batiman ver. Eric Levieux e enn de bann benefisier de sa proze la ki finn investi dan laser. La facilité SUNREF est importante parce qu'elle constitue une composante essentielle de la capacité globale du projet à atteindre de nombreux objectifs divers qui convergent tous à l'intersection de l'équilibre entre la production alimentaire et le besoin d'adaptation au changement climatique. Sa lign de kredi la, li akonpagne de enn sibvansion de l'Union européenne de 280 millions de roupies pou enn asistans teknik e prim investisman siplemanter de 5 a 16 %. C'est une ligne de crédit au travers des banques locales, MCB, SBM et AfrAsia Bank, pilotée par Business Mauritius et financée par l'Union européenne. Le but est d'encourager les entreprises à saisir les opportunités liées à la croissance verte. À ce jour, plus de 470 entreprises et particuliers ont bénéficié du financement SUNREF pour un total de 5,7 milliards de roupies. Pou elizib o finansman SUNREF Maurice, bann proze bizin promouvwar atenywasion e adaptasion a sanzman klimatik. A note ki depi 2008 a 2018, SUNREF Maurice finn finans ziska 400 proze ver de bann antrepriz ek bann partikilie. Kouma nou ti pe dir zot koumansman sa zournal la, en ce jour de souvenir au monument des engagés volontaires rodriguais dan Port Mathurin, ti ena enn seremoni ki mark lafin de la Première Guerre mondiale, 103 ans de cela. Anou get reportaz Marcelino Etienne. Bann premie not cessez-le-feu o kleron retanti dan laplas du Quai Port Mathurin. Bann ansien konbatan ek zot fami inn vinn nonbre pou sa seremoni du jour du souvenir la. Bann o digniter de lil inn depoz bann zerb ek bann kouronn kokliko lipie moniman des engagés volontaires de Rodrigues. Sandragasen Anthony, enn veteran de la Deuxième Guerre mondiale, li'nn tenir a partaz so lexperyans avek nou. An 46, nou finn anrole enn fami bann Rodrige, nou finn al dan larme. Nou finn anrole, nou pa konn kote destin ti pou ale. Me dan larme, nou pas boukou mizer. Sef komiser Serge Clair pe demann bann Rodrige, nou bizin touzour rapel kouraz nou bann ene. Nou isi, Rodrige, fode pa nou oubliye sa moman de listwar de Rodrig, sa moman de listwar de Rodrige. Fode pa nou oubliye sa bann Rodrige la. Komiser Sekirite Sosial, Daniel Baptiste, inn soulign kouraz bann vev ki'nn reste o pei pou pran swin bann zanfan. Maurice finn solisit ed de Lind, ki osi apele la pharmacie du monde, pou fabrik lor so teritwar bann medikaman ek bann vaksin. Sa proze la ena pou obzektif kre bann lizinn fabrikasion de bann vaksin avek expertiz de bann fabrikan Oxford AstraZeneca, enn vaksin ki finn zwe enn rol determinan pou frenn pandemi COVID-19. Se enn pol indistriel ki swet devlop lepei. Sa ed la finn solisite par enn korespondans adrese par bie de la Haute Commission indienne dan Maurice. Selvina Shadia Sangili. Mauritius Institute of Biotechnology Limited, li enn premie letap dan kreasion enn lindistri farmasetik dan Moris. Enn proze avek boukou lanbision, me sirtou enn proze imaniter, parski li destine pou amelior servis lasante dan Moris ek dan larezion, kot Moris anvi vinn enn pilie farmasetik. MIB ena deza enn kapital 1 miliar roupi pou so bann aktivite bioteknolozi ek farmasetik, ek enn Pharmaceutical and Life Sciences Business Park finn delimite pou bann prodwi biofarmasetik. Prosenn etap se met anplas bann lizinn fabrikasion vaksin ek bann prodwi farmasetik pou marse lokal ek rezional. Moris swet gagn lexperyans bann lantrepriz indien ki fer vaksin Oxford AstraZeneca Covishield. E pou akseler realizasion sa proze la, Moris pe tourn li ver Lenn atraver lakor CECPA, enn lakor kooperasion ek partenarya. Bann dispozision sa lakor la prevwar kreasion enn zonn ekonomik spesial, akse lor bann teknik modern, fabrikasion medikaman, bann lizinn asanblaz ek bann sekter farmasetik ek bioteknolozik, osi fabrikasion medsinn zenerik, formasion ek ranforsman bann kapasite. Moris deza ena enn filier biofarmasetik, aster li swet devlop enn laboratwar ek enn sant resers, konfian ki lavenir repoz lor resers preklinik e ki diversite zenetik pou kapav ankouraz bann lantrepriz zwenn sa proze morisien la. Bann operater farmasetik pou benefisie bann insitasion pou zot investisman ek kou fabrikasion, zot pou kapav inport lexpertiz depi letranze ek bann institision formasion lokal pou prepar bann Morisien, form zot travay dan sa nouvo sekter la. Selon enn kominike ki finn emet par Minister di Komers, kart vaksinasion pou gagn akse a bann sipermarse, li pa obligatwar an se moman. Swit a lanons Premie Minis zedi dernie, bann lasal spor pe resevwar bann aderan ki posed zot pas vaksinal. Bann lezot mezir saniter pou bizin respekte kom por mask ek distansiasion. Ashley Sitana finn al dan enn gym pou fer enn konsta kouma li pe opere. Anou get so reportaz. Pritesh Poussari, enn adept bodybuilding, pa rat so bann seans spor. Mem dan sa kontex Covid la, li al dan gym. Bann mezir saniter bien strik pou asir proteksion tou dimoun. Pritesh ek bann lezot abitie bann gym konpran nesesite sa bann aksion la. On doit faire avec. Nou, antan ke sportif, nou bizin nou lexersis an respektan les restrictions sanitaires. Mo panse ki zot pran bann desizion ki bizin, se a nou ki bizin aplik li, parski si nou, nou pa pran nou responsabilite, se nou le perdan. Lezotorite fer zot par, nou bizin fer nou par. Mask, sanitizer ou ankor social distancing, bien inportan. Bann responsab gym inn deza pas par la ek zot kone ki prekosion bizin pran. Il y a des nouvelles mesures qui viennent d'être mises en place, qui ressemblent beaucoup à ce qu'on avait déjà connu par le passé. On a vraiment un nombre de personnes limité qui peuvent rentrer dans la gym en simultané. Pran tou bann mezir prekosion ki bizin pou evit viris la propaze, setadir sanitize lame, pran tanperatir e verifie kart vaksin avan rantre. E osi, tou nou bann laparey avan louvertir, li sanitize a ot tanperatir. E osi, tou bann manm, kan zot fini servi zot laparey, zot mem zot sanitize zot laparey avek nou bann spray. Bann pasione bodybuilding kapav kontign zot aktivite fizik, se enn bon mwayin pou ki zot res an bonn sante, tout an adoptan bann zes anti-Covid. Azordi mark Lazourne Internasional di Diabet, lakse a bann swin dan tretman diabet, se tem de Lazourne Mondial kont Diabet zordi. 2021 mark 100 an ki finn dekouver insilinn ki inportan dan tretman kont diabet. Pourtan, sa medikaman la, li ankor pa aksesib a de milion de bann personn dan lemond, selon Lorganizasion Mondial de la Sante. Lor plan internasional, bann diplomat de la COP26 finn konvenir fer plis kont sanzman klimatik ek ed bann pei ki vilnerab. Bann diferan pei manm finn promet bann meyer plan lane prosenn pou diminie zot emision disi 2030. Lenn, o non de bann pei an vwa de devlopman ek zistis klimatik, finn obtenir enn revizion lor bann angazman pou eliminn charbon. Sa depann lor plizier pei pou sorti depi zot lekonomi ek popilasion de la povrete. Anou get nouvel letan. Dan nou larezion, ena enn feb dorsal de ot presion. Letan pou zoli aswar, a lexsepsion bann lapli lor bann oter. Demin gramatin, letan pou korek, lamer pou azite odela de bann resif avek bann vag 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 22 ek li pou al dormi 18 er 26. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.